Selamat malam, selamat datang kembali Sobat Ekonomi. Pada pertandingan terakhir saat ini akan berhadapan antara FK Skoem dengan SSFC. FK Skoem dengan kostum berwarna putih menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Barens nomor punggung 22 bertindak sebagai kapten tim. Dabo nomor punggung 23, Pierre nomor punggung 24, Juan nomor punggung 25, Rian nomor punggung 26, pemain cadangan, Bayu nomor punggung 27, Kristo nomor punggung 55, manajer Roland, pelatih Errol. SSFC dengan kostum berwarna orange menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Enol nomor punggung 10 bertindak sebagai kapten tim. Ardiles nomor punggung 2, Gil nomor punggung 4, Aldrian nomor punggung 13, Bud nomor punggung 5, pemain cadangan, Hendy nomor punggung 58, Gio nomor punggung 19, manajer SS. Wasit yang memimpin pertandingan saat ini, Bung Astan dengan AW 1, Bung Selvi, dan AW 2, Bung Michael. Kami berharap kepada kedua tim agar tetap menjunjung tinggi sportivitas dan mentaati tata tertib yang diberikan. Kami juga berharap kepada para penonton agar tetap menjaga keamanan dan kenyamanan selama pertandingan berlangsung. Ya, bos, ya, bos. Babunyi sudah. Itu santai kayak gitu, friend. Friend. Itu santai kayak gitu, seng bisa bergerak. Harus nih. Iya, Tre. Tai. Dong sesantai itu. Kalo main tuh, kalo ada tekanan emosi, marah, satu hancur. Jadi dia fokus nih. Dong sa setengah mati tuh, dong setengah mati tuh, pada tinggal dulu kena. Kolam. Aduh, jorok. Siapa? Biar main apa sih sama nasi padang. Nasi padang tikur. Lebih enak kau. Asik. Beta pake siapa dulu, beta langsung beta bilang, "Bot, lah, balik jua." Dia minta, "Oke, besok." Lah, beta bilang, "Oh, iya, besok beta latihan." Dia bilang, "Ayo." Pake skop. Pake, hah? Coba, coba cari kapala. Iyo. Oh, iya. Dong bisa. Jawa. Jawa. Yang kata Marco Paul tetap tandingkan barang bulan. Coba sa. Asik, Bob. Ibu pikir itu tuh. Serius, ya. Puput, puput, puput. Buka badaki. Muka badaki. Dia bilang bepupu. Blok, blok, blok. Lagi, lagi, lagi. Woi, masa, orang masa ini. Dua, kaka, dua. Awas, jang puput dengar. Ya, lari jauh anu. Ini, taruhnya. Awas jang pupu tengah. Awas jang pupu tengah. Lah, orang ada mau nonton, mari. Maipu. Lelep. Maipu, lelep. Apa nih? Kabar ini mau senggol. Kaka Beri ompor, ompor. Kaka Beri saya. Mobil, mobil, mobil. Bisa lari ke situ tuh. Awalnya beta bilang itu saja. Oh, mobil tuh. Tanya. Bos. Tenang. Aman. Aman. Arthur, Arthur. Malah ada bapa lah. Wih. Tapi Kristi pung nomor 22 itu paling gaga ini kan? Wih. Agung tiang. Kaka manis. Kapan? Dari mana? Mama di papa. Kalau itu sama kaka mana? Jauh. Jauh. Ya ada. Cis, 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 tembak, tembak, tembak. Cis, cis. Kabur. Dia ngomong, kabur. Beli sepatu hitam, hitam. Habis, habis. Kalau dia mau telepon, minta. Om, mereka di sini, lu mau dapat ini. Madrid bungkus. Luis Karibo. Madrid. Itu kah, akang itu, akang itu kah? Apa, Bang? Makanya bikin tulisan nanti waktu biar sama-sama. STM itu kasih 17 Juni ini, Sir. Ada 24, 24. Ini sudah Juni. Itu su selesai. Ayo, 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 ayo. Tahan, putih, tahan, putih, tahan. Jalan. Ayo, ayo, ayo. Lagi main. Woi. Baik. Masih terjadi pergantian pemain dari FCS Koem, keluar Jua nomor punggung 25, masuk Bayu nomor punggung 27. Ayo, ayo. Winta, Winta. Situasi. Dong su ganti pemain ka yang mana? Jang talalu, Gil, jang talalu. Bayu yang cari nonton. 2.000, 2.000. Naik, aduh. Ampa nih. Penalti, penalti. Fokus, fokus. Bayu, fokus. Beta ada PC encen. Cepat. Bayu nih. Dabun, tambah dabun. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari SSFC, keluar Go nomor punggung 5, masuk Gio nomor punggung 19. Babak kedua berakhir dengan skor imbang 0-0. Pertandingan akan dilanjutkan dengan babak adu penalti.